Apar hidi pilong ki ingleng along men tiso along solar project amen pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tum joy pen men tiso along le CEM achor kacheteron pi asopo la pen EM Amor Singh tiso adona rabatu long le pata amen chethap et la pen men tiso arat mate Sorkari Gambura lapen Gambura atuma phanta kither ki hapensi ridak papitoy pura APHLC Borjan constituency angkang youth wings bokajan LA Maipu Samson Teron Maipu atum phirangkia mai ke phahut ningjepo ANC non cadastral bolo lake kopilo pangte Assam survey tum wangbelang setame lake iltum da revenue department pen pata pime tangde piniani kopi pot pata pipedelo kopi posit biwarelo anajer kiding lake Karbi Anglong district potang de lake pata isu lap nang po pipedat anke amen ke klang athum ke klang nun thua bangke pata kelong thua bangke tuliram rong hang asupu sengdon rong hang lapen sangpi kache teron pi lake tuliram rong hang hemasorlo lapen Amar Singh tiso lake tum chini loke IE minchas loke ente lake lapen sim taru secretary kache rong pi PMSC lasi las dolang sitame la ansi paklang poncolo lasi non nili ki pudam kang tung bai tum ki kachini dam kang tung bang kalang lo lahai IEMC ma tum a secretary ancholong le derma langlo ne karju kang tung bang ancholong le derma la tum ahem an ka chepang tu non ki duk der akar biar rada phan ahem adit jo prit ka thumasi long le ki thi polate therak me mi alam late non bangke itum kachini na ya bangke la tum si councilong ke dolo councilong la tum si ke charilo Karbi Anglong da tum si ke charilo tang la tum ke jakong si ke wan thuna po jakong ki wan si rada so phan si ante ason facility wan pisi ke lang kala na po ke kopia por rada phan ke ther ke hap de omanela Amor Singh tiso bangke phone pen si ke lopu hala ronga signature kosong son lo Gambura tuma signature wan lo mapu NOC pha la son si ke ther ke habyo la pen jong si la bangso area jong si NOC mate nang che don dun de pulo tang de police ang pan bipu ne Karbi Anglong Autonomous Council ki ja CM tuliram ro hama se challenge lo police ke comment la kam ke bangke kahe no ke claim to masi police ke ne law tenge neli IPC CRPC por hilak lo satame na hok ta ke me to masi police ne nang ji thenai punawa tok te hoda clearly lo la bangke setame threatening pulo tang de komalo ke ther ke hap 503 IPC ateng pen Amor Singh tiso la non la tuliram rong hang council abutung depan nek ni lake nek pingang ni lake rada fan threatening lake ni threatening lake kemi o horm kali ke ther ke hapulotang de mo ke theng ke chok do ta lasi nile tum ke non pen da clear lo APHLC tum ke nang che don nunde jong si ako claim that pulotang de nile tum bang ke lake high court ame supreme court ame ke dam mi fan 6 ponlo la pen ke bang jilang ani tame nile tum APHLC pen ke arjap thip ji la bang ke clear lu nile tum pen ke lasi anu tina dak borjana long IEM naman lo MDC naman lo MDC nang hai kuma angde nang som si wang bom si hai bom lo boda anu tina la long le ke jo anu tina long le bepa thur pat la poja lasi la ba khai tum phan bang ke thang da chupu tek bonta la kar dia tum thir pen majority ke dua dimang te along le bang thi thu lo hala paro ahom ke dua dim Nagaland border puitame hala bang khai dua dim ang latum tengkheng da mai bonta la me tu so along le rong asor ki dubba along le ki thi la pen la hai kachini ko lo bang ke la pe mimi la pe in ton dai CM da la ke bang ke jinsu nai kar bia khai ban e khai ban jinsu nai la ke atila solar project ko hormu bang ke nani Telangana nani Hyderabad nane Chhattisgarh Bonwanchal lahai Kerala hala puta bang di birang tung lahai ta setame bang hadak bingtung te pe polo bingtung te dim ke la so gas mero e pusira tung da chini da la silahai transfer la si pu be ke wan nang pale i gela hello la per Karbi Anglong tamra plu dung long tala tum hadak ta solar project bidai pula la so solar project ta hadak ratpur pak lo une de lo amala pu borjana na transfer plot la ke ilitum katu kue thek prong la ke la sila so bang chok che dei la sila Karbi Anglong aphan sila ke kana hok lo okor men tu sorong long le borjana long le palang kali la ke Karbi Anglong e langa atum ta la ke matha nang ni la song ke choklem nang ni la ke apela so bang ding nang ni
lagi itu melongri long pada pan itu pan kayak pan longri ke pet lo lompat ke pet lo hoi ke pet mai ke pet lo la so pan ke so na bepar biha ke klem bangke tona pola council la sorta la si pidua amuni de panta nili amen pet elo te ponta la council do pramatum la EMCM tum pan ka do ko panta nili tum nili jin pen ke chuningri lo la pen la bang stop no la pen la so pan ke rada long li bang kinang ni kusi nili jin so dak pen nili la so lam bang ke pakla dak pen ni especially non mentiso area pen chenglo ki ong nai kala mentiso area la mansi long le ki tum ki ong 10,000 plus is chiri bang ke kata dinji ko enka hala dak ara tum hala bang so 10,000 so say along le along la tum bang pu servicer ani pen check in hin kichu e tolong kadu ka hadak tolo la itung kadu long lo la pen hala bang so ara tum sakuri baguri abi osumar tum han logo pachari pen chenglok a hen ke chalana son chenglok hala bang so apne along le long ke do athing ki thengprang a han kadu kabe kachuri pen si la tum osumar han logo pachari la pen ke la tum hen tak chalana jong si no la bang so along le yong si la tu thi jong lo te hala bang so ara tum kuna lo kadam ko ku biben lo gareng ko athir tum sakuri be council benda lang le ken tum theklong tak lo la si council tum la tu son ni khang a khe pan la tu son ka chini ka holo bang ke in ton mil ta son claim nang ni la lo la pen ke la tum aku rada phang ke pamang di NC area lo ke la tum pota pipi piso tum kitu sita me rara phang ke pipi la pubang ke alang tum ni thang bang ke pota chiselamal atheman non compensa tagal tum ke enpo brabjin man ke enpo angkrak min bitak lo ting pulong te 400 crore non first phase pipipo kumartum mamen gitu ke kada hat tu inut tamen ade kar benglong atan mas nsi ke cari ke thege ding tum ahem asor tum mamen sidu amhe da puil tum lo sikati menda achini lo sing don nohang kumar lo CM masuk po kachi turun pi kumar lo sampi kachi turun pi CM hemasor omorsin tiso kumar lo revenue em sim karo kumar lo kar benglong sikatri la pensona saksi kachirong pi kumar lo sampi kachirong pi ang ti em la sona tum si no na banke kar benglong ara long le idu kela ara long le ki thiji bang de la tenil tum episode si pen total in chedon the jong se alang tum la bang so sai lang no claim ji ba claim bong lang ko tang te nil tum ke ban future ni so tak tum a hiring tar pan ji song pe la ken tum o e la ben pak claim si long le la bang nil tum la ke pinira phang ti tham lo la ben tum media thang la ti tham la ben du isia la mang ko ra phang ke pachin gang tum bang ge la lo anu tin ta chin nang ji il tum sa ja ke thara ni bang ning je ka chini ke jakong di la se resa tang ji APDCL tum la solar company tum ke la company tum ma di company tum ke la tum dak solar dak nang BC la bang so solar a project na jok la tum dera phang isi current energy ke supply phang tum khang benefit phang si tum claim ko company tum ke la si la company tum long le ke nam je tum ba hala bang su ma jok long le NG system adim ba kachidom de ba alam ki alam phong do polo dang te la tum ke nam ni la pen NA la si monta ili tum rara tum ke ti song abang ang thek chi paklang lo polo dang te ra tum ta ni tum ki pide thep ang thek paklang lo polo dang te la EPDCL tum ke la 100% lo bang so long le ke nam ni non ke ni tum ka chinia teng polo dang te la non 400 crore la first phase la tum non ke withdraw ki info ban ko ana crore le dolang ke first phase to lang la si non bang ke council tum kamatha bang ke bidilang no ki claim bang ke la tum joy pen claim si hala 400 crore la tum ka withdraw ya phansi aptangka PNG phansi tum nang kang tembo la si la bang so alam ki ratum thur pagra nang chi song ja la bote ni tum la bang so tangka long le det pu ka chama thasi ke dam tang arnita men ti so rong council abit tum dum dam si kharak chingwai dam lend la si non ni tum angkrak ben bil tak lo ting pulong ka hala bang so ara tum phang nang tum la bang so long le long ni tumara tum ke nang tum EPDCL tum han kam ki claim long ke nang disturb dun de lo ni tum ka du nang chi don dun lo hala bang so a resolution nang tu rap pen chingwai ra council nang thon no si en ki han ko pia phang la ko pia phang lo
Lataki hangka nang tom ni tum ke berita long teng pulong teng nang tum prap jin pen nang jik ya. Tung si ke. Dia pangsi la puan ki pasti lok le hala bang suara pala pasung ki hang lo. Athemar tum prap jin pen tang ka bidrupu. Hala dak aro angrong jung si bakar biang ngo arara tum jung si itum ci don dun thiu paklang dak lo pote bang so kompensang ki stop check. Nas stop check nak la bang so tang ka culong le det nak pang limlong le det nang kusin mon ki thegi ka phere. Lasi lai ka phere kali don mali atum ar biang long atang mas konsul ke cari na chinai laki kar biang long along lisang tung di jol lagi itu marap mas ki jol lagi la posi ni litum laki la bangso asai nang nulong tin itu arja lagi lasi ni litum ini rat matela lapen lo tengke nang jada sor government atum le nang claim ji project nang eji pusita me rong arara tum jongsi gangbura tum SDB tum a signature pidun de det chedon de det pulo tang te forcefully pen la dak nang kim nang rang e lake lo teng lake un e lake claim masing une athema la dak ke public atum ari deng si jakong do lake goson si illegal bang hem rit ki thir tang along lele goson si ki thibori pol lake lake la son ke claim pot la bang ke nil tum strongly vi ni tum condemn lo pe la council ke ja tong kan lapen do thula kopia posila tum sigarel non la ekdom ke tong se kotpen ke ther ke hapen tame la bangso project nang ipu kopi posi tong relo athemani tum angkrak pen birta kelong pulutang te 400 crore ke pinabdik ki sisinang release pu laso poisa aphansi la EMC am tum ke amek chubilor hala pu karbiai ladak borjan arra aphan future kama thadam na hok ta theklong ni athema laso solar project jong sinang ede pulotang de itumi yoga pran man kahe nopo 15 kilometers ke lamsolam gali lake dak hidipian nang le rogi athe dak hidipi pen men tison ne kon kilometer troksi bak sedoi la pulote dilai le krai gela 0 point le kai ke lasi lason e ok e pran phan kahe no lapen illegal pen long le la poson ki thibori ke ne tum APHL si tum chedon de lapen APHL si tum ke la rong troksi nerke batum labangso ake hang ketara malong nitum APHL si tum arjap tum thip asi pherang ke angno niltum larda pen pachini lo lason ke ther ke hab doko kulotang te lake rad phansi panet nei gali non council atum latum phan ansi papanet nei busini tum epil ako papane bi nitum jongsi lason ke ther ke hab doko ponde lake media pherang ke thengno nang tum phantame larda pen niltum nang pachini dulu lapen ke bang jilang ani lason la rong troksi arad tum phan ke ther ke hab laposon ka vidya je phansi ne litum APHL sia butung bendame chuning ridulo lapen nile jom alang litum laso rong troksi akar ia bangkalahan lo long le pata isu serang na poda ladak project bang kene tum tuteli si ladak ban kene tum ke nang ne pulo rong arata nang ne pulo setame non dobom rong troksi rong ne kep arata tum bang ke immediately la tum phan long le pata bang isu nang po long le pata pinang po ladak long le pata pilo ponte ki do thir po lapen latum sedame asona war sai long pon po sedame la bangso project la APDCL latum nangke la solar project 18,000 bigha sa bangke dak nang bi beda nangji athe la so project already bang hapulang kajan natame bang karijek tanglo kopia pot ponde la som bang reset kente non kapre ka thai bang ka bede lo masila borjana rat duo pulo ya alam make borjana rat ke luwo ka pot la dak nang bi pon etong compensation enon pu alam lo EMC am tong kamata lasi borjana ra lule non ke kali madi lule lo lake lusi lule dai lu masih lule lapen itum nile tum son pa pachini dun kang tum mangkala hano APHL si phan ke lasona ma thatabri kaprek organization atom bangke nang tum compromise utai APHL si tum ke cloud dak lonon da ultimatum si am tamai ne tum ke 0% compromise 0% tolerance labang ke itum clearly khandok dak nitum compromise me lepen lasona nang pasik sak nitum cecak cek tasi ke bang jelangani an make nitum arja pun thibji narong trok serat phan lain nitum bachini make ke phanang ko kalam thi bang lain lo pinangan ladak angkrak pen birta kelong du na tengke la jasmet borjana aral tumbangke ka pheri suda du rong tumbangke lapen ladak along le phelang ke konangji pula poson angring doko la penapot latum non kisung ahut kona lo kachiri dampo rong arar tumbangke kamat ha kisung ason si dokolo dasi nilitum aphan birta nang pipen nilitum labangso me bangke phanang koklo dasi labangso ame nilitum ke phanang kok bangala helo ilitum lake men tisu airia pu aphan chot kalilo ladak borjan ase hol
labang so constituency ban si kebang jelang arni akeno iltum dokok ji kopia posi dokok pelutang te ladak APDCL pen non kebang ji prap jin pen posi pul altum 18,000 bighas ladak solar project nangke nange somjia phanchi sigbong lasi labang so solar project kopia posi Karbi Anglong nangkang wai pedak nangke bi ong dung atum ke mathaji meselo posi mathapo athenil tum long lia compensation long dung ji ke posi binangan tum mathatai setai son pen tum dak kelang nang dia bangke long le ke kaprek ka district long dadulang India angkang puana ke thedi opana state dudak ta kopia posi bang ha North India South India tum kopia posi reject la ka reject la ba the bang ke la helo labangso solar jongsi nang e nang somdet pelotang te haladak area pen 15 kilometers an ke chutiki sote lo phan dak thang awar sai bidat pu lapen ladak kopia posi awar sai bidat pelotang te radiation alam doda solar ke isi la ke energy jakong kipia hormu la ke factory industry tetan ke rani ji phan lasila dak jongsi nang e det pelotang te ilitum adung arai alom kidu ilitum akhai lapen ladak do thulang ke som ahormu anda kan hok labia phan la ke tetan khangyang lo lai silo lasi bang kaprek a district atumta e ok e prana phanda me pa joksi kari jeglu ende council atum kupilo chini ne det malahai project lo poli le tum ke deng dunare nai ji alam kali ladak ile tum ok pran phanda tum matha konang ji lapen isona bangala hello puthot haldak ni tum birta ke long tho bangke labangso solar project nang e develop lotang te ladak pen mentiso area pen bonglong terang ladak rong troksi nerkep kapuri doda so se derna laso area long bangke bang ningkan ko an pene ningkan pharo ningkan ko an pene dak long le kirai tang long check in hin lapen tharwe jangphong ka do ka beta me dak ke som tang lu non hir era pisi ladak arada to bang phan ke latum labang so solar project na elopote thalebe ko lake na lo dak arad tum ke kat poke ko na lo ke do poke hem already ke thir tang lu de lasi nili tum pe na bangke la bangke totally si nil tum APHLC packet don nil lake athema nili tum kar jab ke lake kar bi la pen inglong so phansi ar kar jab bina pot ni tum ke chedon the thelo la bangke clearly lo Karbi Anglong autonomous council of lapen Dilai pen har sing teron news fast Karbi Anglong